認してできますでしょうか。大きな津波ですね。はい、そしてこれ津波が襲ったのはだいたい揺れてから何分後ぐらいですか。辺りまで腰の辺り、しばらく浸水していました。はい。撮影機が、撮影しているのは、3号路。Rakuzo has no intention of leaving. He'll clean what's salvageable and burn what's not. Real-life drama surrounding the facility. The people who lost houses, they're the ones who need the military's help. Something like that is way beyond what anybody's capable of at this point. 残ってる、避難している子供たち、泣いてますね。台を避難して、その高台からその町が飲まれていくよ。There is no official help here yet. Black smoke started rising from reactor number 3. 建物の何階ぐらいまで来てますか。この段階。室内に水が侵入して、もう。But many of Japan's most vulnerable aren't taking any chances. というのはこの後決められた避難所の方。Unlike in so many other towns, houses here are at least still standing. I'm concerned whether she's okay. This level of damage counts as a lucky escape.